chiko babuna butambe ironya bwate cha mwengeire oyimo botabotobo Omo science ni yende Omo science yende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronya ramba chenkorkunga MC Megi Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru chabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga Faith Star yagote bagagunga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonsi #yekebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi kurikira bono ayebuna umwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichezi cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Miyamara wano mwancho mulio Ndizi TV andonsia soberete na nema mbengia tuikire sumuro bilioli tuikatua kwa nrobo cheni boito pana botambe tote ana afya nero enibo kero bwate afya erengie yona liyo bwate enibo se health is wealth tari wealth ere health igona kitoka katwara kwanda amangana afya kera litukuria chumaina botambe kero daktari Omayio awika studio Korwa sensemeria Tenacious Apple Center twakwana abere atatu aneiga twarana kitogosuka gojibosio ekiagera kero turengete gostu kwandeta mangana afya nera toiro bosemi na bogumanga kitowetanga osekero nga kitowegasinya gitari tonyoro bubwenia gostu turigereriwe story ngoriwe ene twasuka gojibosio na kwani nikiandige komyoso imeyo muroberio tochaka munaye na tokora munaye asimambi yabuni na Ndizi TV bonsumusi nyarandura sensemeri mitanda Facebook tonyora Ndizi TV News digital bwega sensema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News. Onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News. We karenga likyao liboli ora ni kuboli daktari kyana wala studio aboko moboli wetira sinambe ya 0792192834 ide nambe ito studio asemambi yaboni. Tutumere uchumbe yao umoboli boli ora mbona hanike likyora kantu tukwanda no yango chiasa matuko alebo simbare bade tukwanira yande wiki elia lakini nde nane tusuke tibado ujibosio ndoreba
bara watete no toito kwane na okorota no burwe na okogona akogona no burwe ntunyorete igon tureba kolende sali ebintu byaraba konyorose wiki ketene bwate topic gete ensengi mana kituko katwara change kolende ko joroga tebia topic gitu kole lero bono tiganda daktari dibaga aratukwani ikera nturamorra urujumaine na nturamorra de wiki nyasa mwanjere akode wiki karibu sana daktari. Asante sana Praito. Asante. Numuririo ndi Steve enda se mambia bono litukulia Jumaine muna lero igongo bakwani na bwakire buya no abande manyite bonere kawaida nturiko boru bageni na ende goika tukwane na ngoyo ro sibwoino na ende ngitwache gukora litukulia lero kawaida itu asiri tukoneria Jumaine gutwara turumuroberio omuya kabisa wo bosemia uri ukwanira iguru yo bachenu waito na ndo maito no minto Praito ni atie kagoteba we elite is wealth yani gotegete ko bota chiri yo gukumiese goikora atwara obogima borobia goikora atwara oborendi borobia goikora atwara afye rengie goiko mobero ora ababia yone karore buya na liole omonda bu gukumia karore buya na liyo goikera ni keregento karore buya na liyo okora keregento karore buya na likere asomo bero na sense yao na somenyete osipina liya konyora ikera ni lakini karore gweto bobekiro monto pakabantu pakasure osipiga kuna ni moni byo meta bikomana lera oruale tikiata okora ndagera yobono ko bwena kwao oseka rori buya na liori buya akenda abane na bakwe boli na ngoyo bono asabageni beli tukoli ari cyane manyete na mbanye kubura sekepindi gito oyo daktari cyo Omayio daktari cyo Omayio igakurwa sinya gitari ya Tenacious Herbal Center Tenacious Herbal Center bunirie taliko kwana nenya gitari kubwanya gwetera samariogo aro sirikurwa semete yani asomunuri bwesongo tokwero kana hapo medicine na hapo medicine na mariogo aro siri atabwati chemical kendi yonse iwasenjerende na kotegete amariogo ali atabwati chemical kendi yonse aro sirikurwa semeli bito gosekurwa semete ito ataru kole kendi yonse pi ara mariogo ikiranete anda mariogo aro siri na uchusi yekerero ayonse pi go nyora sinya gitari ya Tenacious Herbal Center na Tenacious Herbal Center ninya gitari ya chire kumasoro ngoro Afrika ya mocha na ninya gitari gutoka omochioito obosongo igonga asumu gusio turigete kurwanda sipia sole na yenyo ri bagerimo otari gocha Tenacious Herbal Center ingie kwa Tenacious Herbal Center gutokera toke kumetie na singe nchona no kokonyora chimashini chekerero chigupima otari koera so munyagitari buno igwete no kokonyora mariogo yekerero lakini aro sirikurwase emete go sebi melbito no kokonyorana abanyagitari bago koeresa buno igwete na ndiki ubwente gokora na ndira matukari ngoko bwena ibono ibyo sipi ko be kwa mubya nyorana na ri nyagitari yo kayekerera okogenda otamanyitwe sonuruarite gosoruarite gosota igwete no igwete gosota ete ko ene no mo check up iri ko kuna tete ko endo munyagitari ante bunangi gwete kiara tindware tiando sipi gosike mongerekere bobe na yo sipi agotoko mucho gosoko chinse mo chanyangongo abandi bakubona nyangongo ngai nyangongo nekero kurukuru kera ka kurukuru kirigoli si kurukuru sune kamato yo kurukuru musocho gogo cha pakeste chimi para mate petrol station neroro injire yero rira mu kwambuko chiketare mwino sekaro Nyamira abandi bamanyete na injira ya masosa igo abandi bali bamanyete na nyangongo nekero gweta prison yaya nyangongo nekero gweta taracha moja ya nyangongo nekero gweta injira ya masosa gosekole stage main stage iwase bali bamanyete batamaite main stage nekero minute ne stage kwa na Nairobi kwa na Migori kwa na wapi onsi pia sikomera na alibosongo utambuke para mato tigotira na boika ase school ya nyangongo tioke primary school oskebo siasini na bokonyora goikire Tenacious Herbal Center lakini para rogoro na bokonyora kanisa ikorukuna nyangongo central SDA church igone etole opposite nyangongo central SDA church barabali na nyangongo dioke primary school lakini abandi na bokonyora namba konyara basoma mangana yonsi pio sikubwate na bogwakire munyagitari enamba isimine ngororo kabisa enoti isana ibere inye isana isato inye isano inye isano inye isano yani 0748 45 45 45 gokonyora na ina makunguna boso ase mtandao Tenacious ninya gitari yekerera ya Facebook ugano togotoka olike Tenacious Herbal Center Limited usolike Tenacious Herbal Clinic gokonyora yonse na makunguna bukulikero munya gitari ri huko yani asenjire ndena email info@tenaciousherbal.co.ke use contact@tenaciousherbal.co.ke gokonyora yonse na makunguna buchat no munya gitari ase nyamberi ya WhatsApp enoti isana ibere isanemo kianda ibere inye isano gona bogo chati no munyagitari ase nambe iyo 0726 92 45 45 na ina bogo akere reception muna wone namba yo munyagitari kumite karonia uselimete nambe ngororo kabisa 100 enoti ibere
enoti ibere isato isano ibere yani 0202 020237 gose nabo stara ase omotandao gari Google Map orike Tenacious Herbal Center Limited nabo musubati orora okorokereri buya paka gwikinya ngongo ogwanja nabo ase omotandao oria omonene bwa website www.tenaciousherbal.co.ke. Buya sana daktari otwerere kabisa abo tutabiri ngaitura ende mpaka tonyori nyigitari eyu ya Tenacious Herbal Center ngayotoka tutabiri nyankongo alia sensemeli ya nyankongo skuru skirora sinini nyankongo CDA church main church tutabiri abo amaite ntwanyora na nyankongo na wachirabe chinyingi asorongurwa busibu na linda marieta tukariko ya sanga lakini nde bono nyankongo tukwana neli ya Kitutu Central. Yes, na ndere almost a town ime. Almost a town. Ine town ya Bosongo. Igo. Abuno tu kwanira igo na bogo ikororo kwanyora obubwenia asinjira yaben. Hena ndira we kiroro pa na boturikire SMS ya na kwa kiroro kwaranyora obubwenia. Wetara gonya daktari ngo chara na bogo tedina ngakiwa chiro kwanyora service. Bari na bogo ndigere no SMS yabu nenjinirige na ngakiwa chire service kwa so miroro service ngakioroje eroro ende nande twa ondomoyo nero roje na ta nyara kuikoro aikoro ende anyoro bweni kiagere ndote dena amashabiki to onsipi motware afya ere engiye kyardo nyara otorigere libono mambia muna kuigwete bobe ebirukunyo bikuigwete bobe bono ngore rore ngototega rore ekokopere gasengo ndote dena otware afya ere engiya elinde twanya tosuka gochigosyo twakora ebindemo ose ebinde ngukwaneria afya ere engiya karwanyorere obubweni bwawo daktari abange mbade tukwana chitobi kijinda kirende twarona wiki ye anene karodi tukira ngitarike 10 ngorire ribane kamangana a World Suicide Day ebintu biri byabekirwe ende gwetanga sukurusyo moyo gose okwengenta togoteba lakini mane wiki ye gostagara tare 10 mpaka tare 16 ngotienyo iga 2023 nigekoro kuna World Prevention Week yani World Suicide Prevention Week emerobirigi yabekirwe ekyara anene daktari ngoranyora torena abantu kote abarana World AIDS Celebration Day lakini ona njeme tengora abona celebration yakoba gosende merobiri yabekirwe gokoro urwere urire ngotakaboro celebration daktari you see ekero minto proito ni umonta ukwana celebration iga gukwana na yani oteto bekiri tukiria side utige gokora ibintu biri kware gokora igo ekero ogosherekea utatiga bono enjeri tokurukana traditional beliefs umuntu akorengene nekero tokwana ogosherekea nekero gwende gochengera yani ogokere lakini nende ekintu kindi yonsi utakire kubeke ibintu binda side nabo konyorana muno bono maite ngutwara turi gose Madaraka Day ngutwara inesere okwenda gokora ngutwara turi muno bone kero umuntu akwenda gose ne harusi ngutwara turi umuntu akwenda gose na matanga so ekero okupeke genta side yani rituko side yogotige bintu byabo byonse piekero rara concentrate asamo is like you are celebrating something gose gwetanga kurwa se bintu bune muno bono umenyete rituko ndro gwashereka gose World TB Day bono umenyete utete ko create awareness igonjere ndena goikorie oburinga attention y'abantu kuikotige ibintu biri kware gokora egero leto bongo bwa abantu amo egero bagotegerera umenye ko batebina yaya igintike togokora nike ikegego getakire gokoruga na igane ibono goikorie njero kobeka ritukeria amo na kobeka ritukeria amo goikori beke buna eserera iki egere abantu egero bagosangira kana so bwamo ibonere esere ni basangira kana so mwamo asingi njugo sange gento gete na igentike bono bagosanga buna bono irineke ko era na tare 10 abantu basangana abantu mbere bakwerusyo moyo abantu bali bakwengenta ngike ko era bakwengenta ingeki batakire gwetanga kurwaso kwengenta naye ayo no taki bwengente maite bono abantu bali bakagete na abagisa kugire gose imechinera abantu bagwenda kwengenta akimono iritukeri rigokorete rigotoreta amo egero manyana ingike ko gara abantu bengenta ngaki yani asinjire na tosherekea so kosomania na gosemania ingike gwenda to kona ningita gwenda gokora yes buya sana manjuboreria karoto jo kwanda mangana mange asimambia boni ganene kato jo kwanda goro ya wiki ye ya bege tukuna National Suicide Prevention Week ya bege tukira umwaka ere week long campaign asuko ligire na
merebo kiabekirwe abanyagitanire babekire naye buno muntu merebo kwabekire ekyagera nekerengana bakole okwenga muntu utagetonde bwe engente goserusyo moyo ekona kiembero biriye kubekwa ekero torojina nkeregie kubekwa gesuke gochibosyo erekete turaika sense meyo tujigureria mangana a suicide gosokwerusyo moyo nanyonete nabantu gete bane batano yo bandina omochando bwo mogongo ogoso omogongo ochakire koba noro ochakire kororekana mono inki ochakire koba mogongo gosoka eritandiba ngotutebiore bakatana yabeire shida no tebwa mogongo tokabwatike gori tubwati chenda nini orira abantaba nkekogera tumaguchikwenda sitopike libolirigia sana kyokorogwa nitko tubwate migongo ara kabiri ntubwate omogongo oyekera gukwana no mogongo gosoka iko tugukwana no muchando o hemorrhoids yes na hemorrhoids negero tugukwana na rectum ngokoreriki gosokera isiko gusina ekero bacteria cha hemorrhoid cha soire asensema yawe yecho yanyora yagerire aita omogongo yigose rectum ya protrude gote isiko yarosia kanyamagite asensema yecho yawe tukurukaso mungu gwegesonge yanas yani asige sieri yecho yase gosokera nyoka nyamaga sokera gasinini lakini bone kerwa soka gasinini still ne rectum go protrude yabeke bacteria chichiega chagari yasoka muna nakanyama gasinini na gasangoiga lakini mono ndire kunyarekana omogongo uyu mugimo bono soka ustukurukane rectum yakora yasoka igo ekero abantu abange bamanyite na akandu kali gasinini kali magari na ku hemorrhoids na abandi baroko nyoro bono bagu experience now the whole yani njire nena omogongo mugimo gosoka se rectum ngime gosoka abange bali batara experience ngento bunekina bara mba manyangi kingote barakinde tembate ina rectum ni kuruma ase oma echawe gutirimboka gocha yasoka isiko nere kurukwo mogongo bono ekindire goika ekero ya twalire hemorrhoids kigetambi gostimaso si cha chinyami cha machi abere wiki mono aboko nyone ekero gochikwende cho igogo nyorana yasokire ngima so nengento gosoka kanene gocha isiko bono ekero mogongo osokire gocha isiko to kunyara kwende kuimoka kurwale kwende kebarakiao ose cho to kunyara gotara bono goiko okire position yeri ngora paka eirane ekore kiara ekerego soka community ne ko soka nene ni ngigo soka kanene utanyale ko kutara usora atanya ko mo kabone position yeri igona omogongo yekaro muchando yo hemorrhoids so ira sinse mochao na omochando hemorrhoids na singe njona okoragira goito actually is a lifestyle disease na ndo monyente puno botame ko taba ndubwate alimentary canal yani go se digestive tract kurumunu paka oikia se cho gosokera digestion go take your place bone karo konyora na gatia ali ase colony go se gugwa kore ase colony go ikerore rectum gona go ikango tirimbo kore endagera yaso ase esophagus yaso duodenum yaso small intestine ya tirimbo go ikaya ende large intestine bono go koro kurwa se large intestine go ende rasto kurukane rectum yekaro ya chira ubona nubo cha ubona uchakira buya atigire ko bendagera kiaro teri use when mo lakini umenye to gukuri ndagera turi kuri ndagera gwate bucha ekire go tirimbo kabune go nyogoseka bono ekaro ya sekire ya ngusuru cyo mubere indagere yengiya itabwatie gasi aso mubere bono yabero cha it's a waste igobone kara abantu bakorana bagotehane indagere bono ngiye ikayaro siri ubucha ubone indagere rien endeyonsi indagere tari gutume ko cha aso mubere setabo observe gete to so guchimati na robucha na ero tokuru ko buchafu lakini bono ekaro yabeire asinda asige kigetambe abokonyora ya butiro mono ya formula chi bacteria chinde chitata kire ko boro na ekaro chi bacteria ya soiroro ose ebyande bya soiroro bio bacteria bono kwanyorana ekaro yabeire gali ase rectum kigetambe kokonya byachakira kobochora osibya chakira kolia chinse mochiri chirectum bono chanyorana abchinse mochiri chabere chingongo soka chiru chisiko yekaro chiko chago soko chisiko bono konyorana ekero gochiko endecho asinge njo masosi chire week chanyora chakore kichasokera ni chisiko uwamano bono bokonya muno bono kwa boli nange ko no mwana mukana no muntu man mate ekene ndu chakana no mwana kararo musini ni areke ngwerere okonyora ara iribuli rari te keunigo igona tebwatina ne muntu karomo nene usinu muntu karomoke asiro ngasi echo endagera yawe tariko sekeike ande tariko ama osena maja kunguswa mange bono kwanya yako ngirepa so abantu babwate experience bono gose bakonyora kinga kitinyinge echo yawe gotokere kongupa
ose okonyora na bagotokana ni rituko rigimambaraji cyo gusama tukabere endagereri ere west ya bute ase ekoroni gosase enda yawe gekigetambe nabwo okonyora na baikereru no muchando bunoyo gose abantu batari kuri chindagere chibwate harvest chinyinga buno bono chingeri chinyinga amatunda ebintu bibwata amasaba mange bono endagereri goseka kwabega ku abantu bari batari kunywa maje isaina so mubere bono okoseka kwendagero ori yabe ankongu bono kwanyana yakire kubuta sende gekigetambe igo bono tebwati eji gose niyo mwana makose niyo muntu mon asenge nje ya lifestyle ye bono tuabeire chinga kicha bono banda bange bakuri obubosie busaboire okirege ntugesaboire ngane saboire yani ibintu ebinge bakuri ko bire processed asenjire ndenga na bono mbibwati fiber igo chiko konyo mubere ko digestion ibona asenge nje ya lifestyle yetu achakire komenya ibintu ebinge toko neji sodo mondate toko nyichichuisi chire processed diga bono ibintu ebinge tete kuri bitakire ko virusi ya masabo mbibwati tati content yako gere ndagere seka so mubere obuya nakiye ko era bono tari abana tari abantu abana tari abasaye bonsi bachake kuburukana asogutwara umuchando yo nendo berera mbati sana abantu abange sana okonya bakorana nguye yaginde kurumaga mbwati gento kesogete kurumaga ngoko chiande cho asingincho ya lifestyle yeito ninjira tukura buya sana ariko mboliga abamboletina umuchando yo araje Tenacious mbanyoro okonyeka ribodi ya sana nenda sogo chakire program umuchando imurates no muchando ogokonyeka asenjira yobwango mono karwo ikire gali sense mo ya Tenacious igo gwa chakire ko rengera nana kicho kwanza no taramanya ibwe ko sigwa twara imurates gokonya gwa chakire ko okugira mura kise mo chao chanso ni chama go sase cho yao gokonya ngwe ya giori goko iguna karo ko gwesi go siko kuna alima ya ngwe kanyamangaro gokonya wana gwa ko ritukuri motara chicho gokonya ni cho yao ngoko ngerepa gokonya wana amo ngo yisiko nguno bwato muchando ai manyana iriyo Tenacious rigotoka lakini ate neme gongo nirebere abantu barumanyite bakuno mugongo bakano mugongo no yekaro gwikaranso kuiguboro so gwati gosekio oyibwa ora toko bwa arthritis ndo bwato mugongo yo lakini wono mugongo twakwanira no mugongo oimurate oyo ndo bwa arthritis gosabwa maumivu oyinoro karo kumnyago cha Tenacious igali iriyo goliroro ebyo sana manjumurere ori kwa balibambo retigoro ya mangana imroid ngete obahereire asimambi yabone kone ndwaro kwana topic ye eyaja by the way sari mabore diribole ngarte na ndo na butonya rugwa kwanda by the ne batu akwanire osto na buto kuro re topic kyara ni to konyo mundo karwarte osenende kumura museni wekatoiro de bade kyara to tapo semi na bakonya na ro tekirete program ikone ndo tebruna usikwenda senseme ya Tenacious apo center na bakonya robu bwendi bwao asenjera AM gosiyende igo taroro monyore akwerera mange na yagotebi ngakyo konyoro bweni bwao daktari mutuna na setup gito anene kana tena wiki oseka tumaite ne wiki ni gere suicide prevention week igoro yo wetanga korwase okwengenda bono no borwere gose ne condition ibo ligi ya sana oyo mito Brighton kana to kwanira igoro ya the prevention day ya suicide ego to kwanirana ekero omonta kwerusio bomoya omanyete ogokwa nkoro people die because omonta anyora accident omonto ngokwara singinjaru alete omonto ngokwara singinjio bogotu omonto ngokwara singinjinga kichaji kiru chogoko lakini bone to kwanira ogokwa kwa omonta akwerusia omoya yani bomoya bwaye na ritukolia ona bora nyore ndireika yani to rualeti tali accident kwanyora okuimuka rero igana bono ndete ko na gerosi na nese na hayo CP igakoba asinginjio muchando bobongo igori tukolia tukwane muchando korukuna mental health yes asinginjio na korocho monto ndibwenzi gosiko igure monto ndibwenzi goso andosi pia siko igure monteru sirio bongo obo moyo bwae na asinginjio gutwara muchando o mental health na mental health nekero okonyorana emuchando bubirengereri byao omanyite ekaruto kwane gore ya mental no asibintu bira asomobero bikogera kwarengereria yes bikogera kwa yani muno komenya kwa okore na keko era sumu nuri ndo tote abana obongo na bwo muntu asinginjo na bwoko gera omenya na bwoko gera ogoke na bwoko gera uragire na bwoko gera utare na kindi yonsi ogokora you are day to day activities na ejiko but determined na asinginjo bongo bwo igoko nyo muntu agutara para kubulia masabo na asinginjo bongo bwo ya bwa tumuchando tokorokana na bwate umuchando ogwafekiti obongo bwo kwa yoro ko balimu ikaroko nyo muntu abwate aikaranze toko sempara konyo kwegambi na bwate umuchando bwo bongo
ekero konyora omonto akiritikiri no koragera tari koragera nabwate omochando bobo igekero togokwana igoro ya mental health egomine tina ekina kitogokora tokwanire omochando depression tukwanire omochando anxiety tukwanire omochando bipolar tukwanire omochando stress igona ekero omochando yobongo yasoire ase obongo bwao obongo bwao bono mburi gochikorengereri kawaida lakini bono ebinto mbiri mono mono bigosumbua omonto magotwara iga nabo gotwara anxiety lakini anxiety sana teri goikere kurusia obomoyo bwao lakini ebinto mbiri mono bono ekero gotwara stress stress yeye mochani ekoretere depression obe depressed nabo konyora na gwachake gotwara ebirengereri ebibi negero gwachake gotwara ebirengereri ebibi nabo konyora bono ngoikerore ase gotia korora obuya bwenseye gwacha korora obobe bwenseye na the moment depression yogoikia ase korora obobe bwenseye igobono nari ochaka koira gochia ase otaete gochikurusia omoyo ega togokwana igoro ya prevention day otaete tomanyana inki egekogera omonto otwara omochando oyo mpaka ochigoikera ase ataete kwerusia obomoyo lakini ateberana ekero omonto akurusia obomoyo ritang'ani goika aratwara ara affected psychologically yani goika obongo bwaye buratwara omochando goika obongo bwaye botokeni gento ngeri kia gosumbuire for a long time naende kire kebe kero nte negative side lakini rokonyora gento gosumbuete ase obongo bwawe lakini kire kia twate abano bwata anxiety lakini bono ekero binte bikonyo gosumbua ndobwate chinka kichinyinga omonto agotoka muno bona bwate ose stress stress nabo gotwara nkeigo oyerengereri iga nabo bono nakingo koranyore chibes chiane ngiro omwana school fees eruororo igomete stress lakini yarurororo lakini bono ndirokonyora na stress ye yabeire etari koruororo rioka osine gintu giakogechi gosine omonto familia yakogechi bwate omusani ogosomo omonto onyombo omong'ina ogosomo ako ogosomwana ogosumbuete bono ni gintu biri akora rioka mbiri gose bono kwanyora na stress yabeire rioka mpaka yakosiri bone emeki yao yani nafsi chao chiabeire depressed igasenjire nina bono nchiri konyara gokora egasi buya ikaro chiekire to that stage bono goikera chirasi gokoira ochake korora obobe bwoka bwa omonto oyo morekomo obobe bwoka bwense yomenyete obobe bwoka bwe kire gintu kirio gokora bono ne koro omonto agokoreteri ndagera okonyana gwachake korengerina indagera inembe omonto yarangite gose yani inchirendete yobwate positiveness in life ndiro bogima boko ng'eng'enche kabiri igosine karo otagete go achieve certain life things in life kwanyora na mbinyarekaneti bono kwanya goikera ase na kire gintu kiao kire negative igogimo kwana omonto okomoti life on the negative side muno bono rokonyora omonto goikera gose mpara kwanyora gotebina njitindo chikende kire kiense igomanyete otwari stress ire nyinge mpaka bono ikira ase depressed lakini nkeyereke komogoka igona ase nchirendena ndotakere kwetanga korwa ase ebinto biri kochikogera tonyore twachake gotwara obobe gose okorengereria okobe kwobogima obore ikiagera omanyete abanto abange kerata bwatiri stress igagoteba bano obokima bwansire obogima obo nobuya tatageti korwa maite omonto otagete gokwa lakini monekere ebinto bikwanga nario okonyana buyagoikiri ase enseme lakini ebinto ebionsi nase eng'enchona okoengechi obongo bwao so much bwamanya gotoka bwabeire into a point bokotoka bwabeire depressed bono ekero bwabeire depressed ninche gote imanyiririe ekero omonto abeire depressed nakia gotwara ekero bwabeire depressed bono mburi konyara ko think any further bono bwatwara the negative life bwate abana gochakera bono gosibuya mboyo ase ng'enchona bono kwaboikire the breaking point yani kwaboik exhausted enough kwaboire point botanyare collision any further bono kwanya na botete gokoira into depression kwanya gwachake gotwara chindoto chimbe kwanya gwachake korengere na bono mbase korwa enseye ndabase gutimoka utoli une kero omonto akorwa enseye yakwenda gutimoka but bono kwanyora gwachake korana enseye asota iyo no obuya okabokare enseye asore mbobwate emechano buya sana daktari kero wende totware gumachibu nwete twendete gokwanda igoro na wiki inigera about prevention week ya mangana suicide osikwerusia omwana tokwanira twari tukeri inyoretwe itariki 10 yarangi tukuria Jumapili bono nakitote turarigina inki gekogera omonto bwerusia omoyo daktari atwereire kabisa daktari lakini konyorore na omonto osebetani ni girlfriend yawe kwe bwerusia omoyo utariria chake konyana bwate mechando get gomonto akorengera lida no enda ikekomi rusia omoyo omanyete obo emebogete tokorokana nerves ne kikimo ky'omubere kigotaria amang'ana ase omubere omugima na nerves yeye na kikimo ky'omubere gekogera kwa decide nerves yeke na kikimo ky'omubere gekogera kwa perform
yani asinjirine na kiekogera gwataka ingi utakiri gukora kiagera gwakora iki utakiri gukora asinga kichiri kitakiri gukora ibi na kikimo cy'umubiri gekogera kwaba ekiore none kero gose kumanyite gwika bongo burate biguna chiza cyose kachikira hata gwisye kero bongo bwa butari buronge abamantu bagose kaito umanye wese ubiyamba kwa takimbororo ekero utegetegera kwanza no bongo bogote umanyite ko tumubiri to kunyara go palete gwita utio bongo bono ekero konyora umuntu gaita ndose ni girlfriend yae igo okonyorana umuntu nabwate ibintu bire bibe arenkereire ngakintambe arorire bire bibe asugutwaro girlfriend yene ngao gose ase girlfriend yabwate gose ibintu mbire akorire paka biyikire bona sawa tabana onye ibintu byose bina akorire bigoikera ase bitari kubinyore anymore igo bono bugimo bwane mbukore tiki mburi kuba in future igo umuntu oyo eita aratoke abantu mbari girlfriend ngira atwari kurumaga cyamugosere gose girlfriend yaya mugosere kurumaga bono oikire na asati galite na sini yaro muiso aroje na oyo nera ka gonsinya kuchakiraga ka kongeji gwetaniga njobono bugimo bwane mbuye gochari bichibusi igona uiko montara ika a breaking point uiko montara ika maximum yo collision kwae osio control kwae uyo kwetanga kwae gwetani abuna onyigente kigosinya onyo mosbati oyo nera bweka ka gonsinya nere njobono bugimo mbuye bono karaba uchwikana ngosinya na bali gwikira asinge njuye binde byono byonse bibigo ja kurumaya uinyora na keko nabatina ekarwa ikire ntutati state yoko okonyora na live yao yarigere guchimaya go bubebwoka tirikora buye borobororo igo muntu yekarmo gwana tari gote buye bonde bonse bwabere na biko nyarika nari myaka 60 lakini takunyara gokorera sigintu ne kamo kiriki yaso mu bamenyire 60 lakini bakunyara gokorera 1000 things bibe asobu mu bamenyire 60 bon ebinde bye karako bibekamo omakonyora no bugumu bwati value yani nambo bwati ke wango ke niyo siga kokera amenye uchibosi igo na to base korora no muntu baita ni girlfriend uimukiriye ngori go sobugo riyo sumo chinsa jirina na kibono bugumu na bwa change ya nkonyoro libinde byara muzumbwire kurumaga ichapokuwa bangere ndo konyora natari gukwana ukira na bibi bone kere go gukiraga kwanya na liya kubisoki igo ikire na no break no going forward ubugumo bono guchakira uchibosimbo bwati future ibono kwanyora na uimukiriye gutambukiro yo gotana nchibono guchakira ati nikomenya ahano ubugumo bwana bokorera mbatigereze uya gutigerera tamahiti ningo andiki yawo gotigera gakora tamahiti ningo lakini yaro mutigeira yoba ayo daktari ndo na ugochaka kwengenta niko kugochakira sibirengere ugochaka kwengenta iko ugochakira sibirengere ane no gukorera sibirengere ane go no gukorera sibirengere iko mubiro yondi na burabe tumanyitina ngujuri kwengenta lakini ubongo bwawe kero bwabe engaged so much kendo kyo ngaho ko garo montengente no gochu kugoro no umio kugoro no buturu kugoro no buturu koboko asiro ngasyo bongo botarekera asibo gwetani go korengere gicubosyo muto kunyara kwengenta igona igento gya kogero montengente nekero bongo bwa very depressed so much mbaka bono bwekire point of no return mbubwati gicubosyo igento bokorengere mbubwati gicubosyo igentekia bokunyara umayete bono mwanya bantu gamenyete with hope yani na gito kuboka rero ego to korengera na bono rero to kuboka mambia abira abeligi yakubwa rero mambia na bora abeligi yakubwa rero ego mwanya bantu oyo asinge yake okomenya weito ego to menyerete with hope lakini ngora ate abande na bugo singo tebya abantu na muntu tayo obeire monda paka oranyare kubura mambia erali menyerero bono twensi to kwena mambirimo onete yugo tanga noro bono kiro muntu amenyete na mambia na bera abenge ne keko muntu taragera rero akorenga na mambia nyasaye nkonkonyare nkore ndagire ndige ntukende kokera obubugi mu bwitu twabwa opwiseine na ikaro konyana ntumanyite na nyasaye nere ngokorare nsemo ya na kere binde byonsi byangire kuhe moyo cyase nyasaye na yayo nyupuraito ni areka abwate njeti mbwati na nyasaye tari gototiko manyite koma kuhe moyo na mambia na bara akore na barange igona no ne keruta ikunyara kuikira ni bintu biriora orengera tina mbicho go sustain ndro omoyo gweterasi omoyo bwo korengera na nyasaye na akorete kinaro lakini omochani werengereria ebwekana bone binde bina teme kurubwa na bwana bakana ikirega na mbiri kokora biriko favor sense amoyane kwa chakire korengera na bono igo mambi tiri guchikobangia igo kurusi faith yeri tubwate kurusi opwe ri tubwate ya mambi bono gwikira gwa chakire twale suicide
thought yani ne birengere byo byaja korengera na ingingo chigokora mambi onye mambirire libe omanye mambi ne libe tugutaka guchiora one kero gwikira aso guchaka korengera na mambi ne libe igomanyana kwa rusi iye tomenyeti kwa rusi faith elitobwatana mambi ende nayo na balira abeligiya bono gwatigirana aye naende kwa rusi nyasao omanyete kero kwengenda turutoka molina nyasao igokora arusio na keko rasi kusiba batano umuntu bwengendire no nigo na bara betaje igokora arusio because immediately you introduce nyasao so buguma bwao igokora na mambi na jakore no engeri utama okagirite ntagokora lakini mono guikaruo no bongo bwo na yurusio buya buli bwochiko bwa mambia oburusio bono tigare nae bweka ne mechando bono kere mechande ya tigere go control bono tubwati future bono guchakira bwo guchakorigina ngakingo terminate ubugimobe kere mechande ndo chubo sia kana ro yoka bono kor ne mengi guchikobana ndigo nyara ko yandru bono kwacha ko rienjiro kurusio ubugimo ntotebene kero omonto agocha Tenacious yari tari kweng'enta agocha kobweni geta gocha kobweni na ebinto ebikoirire okweng'enta tabidakitari omanyete omochando bwe kweng'enta tubwatiri ogo utatiga omochando bwe kweng'enta nokora okonyora nomonto otwarire depression enyinge naende omanyete okonyara goteana naete omonto erio gotachi kweng'enta utatiga egento giokogokora nkerina ekero kwanyorire omonto otwarire ebirengereri paka obeire depressed na depression yekere konya komenta goetani chiki wangu gutira na rigoche yakosina goikira point of no future yama uchikogera bweng'enta igoturi koe gurio gutanga kweng'enta togoja Tenacious ngo erio gurio gutanga kweng'enta na togoja Tenacious ngo bimengana gocho kweng'enta ichapokuwa ngorigere rinyore no bwate depression na depression nere konya gokina the moment uko yetiga yanye ku accumulate nguchiri gukosi egento tokorokana suicidal thoughts asobongo bwao kwa moko nyana bono tubwati future nguchiri gukirete the negative attitude asobongo bwao kwa moji gutokana muntu tayore muyana kini ngiyo kire muya nguchiri gukirete rebellion ni asobongo bwao kwa mako chakorana kire gento kiro muntu na kire gento kire ke basore yani ndiro konya muntu abatana yani undi tayore muya aguchukurire orana tulumuya yani kire gento go chaka ko repel wo ikirabo bone gento turanyare ko control depression lakini depression ke point yote ujugosie kero buguma bwa wechibosio abubono iba yabere bobe na igo kwaye tigege igo gwachakire korengana watware birengeri kose kwariro musani go so muirio otwa abere depressed so much mokonya mapemi kyana buku bwen depression lakini to kubweni suicide biosana ro koborina oko magana ya yo kweng'enta twatere no mochando bwo bongo koreta no kongwa kore ose ni muntu tu ebirengeri bya bigo chenje okongwa ndo beko barogyo daktari omanyete ntubwate beliefs na ntubwate na faith na ntubwate what the people think eye group opinion so ekarto gukwanira igoro yo kweng'enta na bomonta kweng'enta asinginjo bagote abana ororeri rwabo ndo akeng'entire you know that's a belief you to kunyara ko substantiate na any evidence una asinginjo nyarebe ng'enta to ororeri rwabo igobono no na bwente okora kina bwente kweng'enta lakini mono ndo bagote na manyinga iyo kweng'enta na korete kinaro no goita the same and ndiro konyara omonta bagote no yaragiriri aragiriria cyo kweng'enta bono you know to kunyara kubikira that evidence there is no evidence na nyara ko kwa igor that lakini bono egento na nyara ko kwa evidence abosibwe tv to ya Ndizi ngelina ekero ko depression ya beire nyinge na biko koseri onyara ko go kweng'enta lakini ebinde byose na obiko be believe na obiko be opinion na believe zyo mate njibwa ati proof you don't want a scientific proof ko bika se believe ya what you believe is what you believe but bono as scientifically proven ngelina ekero what depression ya beire nyinge asomobiro when you can't control you are so much depressed aboko nyorana ya gokosiri gwengende daktari ngige ko depression ye bonto kwanira akero to kengesikia bono ke kwere muntu chikwengende ngige ko depression nimechande meke sana ego build up in your mind kwanyara kwa very depressed igendige tangani nekero ko iguna tiga stress na ingie ketokoro ka stress omanyete ekero bongo bororo bwa uwo mwanyabantu egasia no korengereria you know we are made up of obongo the mind the brain bon ebongo bwa uno bwo korengereri muna rero ntete koregento gite umanyete ngirane the pack to manyo chagutirana kyumunta gukorera into depression so ekero bongo bwa wachakire ko engage ase bintu butari konyara gukora you know kero muntu obongo bwae bubwate enjera bwo ase bwo goika limit and that's why tutarengane tino material
borongo na ndasi wetu tarenganeti no korengereri andasi wetu tarenganeti no gukwana andasi wetu tarenganeti movements cheito asingi incho kiru muntu nabwate obongo bwa capacity bokorengereri boika bono ekeruta gete kubikira obongo capacity botari konyara ose ekepimo kiri botari konyara bogwetani asinini watwalde stress na stress karibu affect ubongo bwao igwa affect umubiri omugima asingi nchona obongo na uboko kugamba no mubiri obwonsi bono kwanyana kuba twari go stress wachakiri kuiguna umubiri tugwete muno gwete lakini bono inje ke koletera stress naboko nya koletera stress asingi nchibi ntebi bigocha utanyare kwandru usina basani bawo basira abanga abange usina umuchando kwanyara buburweire usina ibintu kwatete kuri kimno bono bando balinga kimne ya third term school fees ando gwena bali na university bono nyumuntu abwate na abana bwate batatu bangire kwirina bukiyati mbwati besa yani ibintu biruta nyare gokora asubugi mobo nabandi barokonya babere depressed asingi yuko nyugo senesigara marua bandi barokonya nekara babere depressed yo ndo chiko so ibintu byo ulevi bandi barokonya no stukire no urwari bono no buriro obuna bona ndo barokonya nekara twalire burwire utwale stigma yamuletera bono yamu depress yamuletera stress uchaka kurwara mono kubwa munaringe ibona bokonya kwaletera stress asingi njuburwire na stress yekere go build up utariko ya control mapema nabokonya yakolete bono depression ingi yako yakolete depression kwarengereri gento gete kiangire koba na ndi turi kunyara gugitiga asingi njote tugu ya chief ugo strain so much kwa makonyana kwaletire bono muchando tukorokana depression asingi njona wa depressed bono obongo bwao kurengereri bono kwanya bono wikira so turi kunyara koliso boronge wikira so konyana no kwegambi wikira so konyana yani obongo bwao no munde kara kuri gete na wate ana lero Brighton okora no depressed asingi njona ebintu birito konalite nenjeri to konalite you bigo change actually kara wasire state ya depression ego change your attitude completely bono muntu ni bwensi okumaete abaho gotebina enjero rero ibintu mbiri gosumbuye to bango bwa muri boronge na atabo munyagitari abaho tena you are in depression osino depressed osino stressed yes. Another, can depression be caused by not being associated with the drugs and the people is character? Then can depression be caused by not being associated with the drugs and the people is character? Kubodi. Ibori eli timanyi tunalibeka lakini depression tekoretwa asingi njo yo abana character cy'abantu gite depression yekoba asingi njo character cy'abantu aba ekobereta sobumo bwa lakini to batageti umayetera butaka gwetanga kuri asabantu gite esinye boneka ya sinye bona bokonya bana gwacha gutwara stress ngakingo kora bono tinga associate n'abantu aba ngakingo koranduo lakini bokonya bana lazima bari conjoined into your life abokonya bana bakoreteire umuchando depression yes byosana kerubo eva omwana enche korwa no arime yumuroberi gwotariyo bagona sisi ojarwiri amakona sisi labano nami no arime nindo no kumochere ne no arime yumuroberi sindi yaboke ne no arime yumuroberi atana bongesi sana ninki kogera abagaka bare ase omostali obosio asokwerusio Omayio ekerekore ngandigu n'abasubati liborigi ya sana umanyete ekero ubugimo buna tomenyete abagaka bagotendi ko twara more responsibilities tani abasubati bono ekera abasaje bagotendi gutwara more responsibilities ande ekero bono konyorana responsibility chitanyari tiguchikirania bono ragwa machozi bijira na sare ujikomo cause into depression ande muno nate ana depression ne ekero konyorana ekero wekire depression etetu gosuguma ntusi gutwara suicide the thoughts ne ekero konyorana ebintu bibyonsi byotakire gukora byagusinyire byonsi ande bitakire bikoreka guchimambia kwanyorana bono mambia kobereire nkonguchio umenyete ritukuri rero no umenyete lakini bono mambi no ego kobere nkonguchi kwama konyona asingincho abagaka abasacha abange mbobwate responsibility chinyi mweta basubati no nekara konyari ntu kya musinyira batano mwete inje bwe kandi ibatete kwa foidi nere bwe kata kunyara gukora binde byakora bona ate tukuri ina ngakya gukora nyore umuntu egera amukorere binde gusamukonya bono nyora na bakuri Brighton yamoteine njumbu ate sigara kimono musacha tari gutaka kwera ti down onyorana at least o kosiri mechande ya sirin to depression and ujiri kwa baka kwengenda and tika getio se producer itona rigereti atoire break ya sinini to kwera na eger tumaye ko gendra yandi ebya sana producer toira sumutumo sinini to kwera na tumaye ko gendra senjira yubikiran
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesa barya yobonchoria nigo tokuryeria inakiekerengererio kegunchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria esabari yo bonchereria no murubiri koletwa asore negetasenikia Ndizi TV kera litukolia alamisi ensa eyemone nusi ya marogoba astogotalera abonchereri imenesiko yorogongorwa Gusii twasangana barabu esabari yabo ase obonchereria ngaiba chakerete mbitambukiro kiba imukiri asokwene kibunangu kini bale oboncherere bwabo nabo igokwa igendereria ase kera lituko umerana nere kira rituko lya alamisi inseye muninusu ya marokoba na boigo mwiroro rituko lya jumatatu chinsa isanu neibere cha mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonchoria ime ya Ndizi TV. Rumba imeburera ya rumba Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapangala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Emeburera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano nibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwigo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugonguru Gusii asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigata senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato
abange tugukagera ng'ani ntu abanyana b'Omoyo tugukagera nagekora Yesu arwito ng'omonto oyo makare mu mugundu endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubika ebya ngabona Omoyo nagoka yonko igore byage igore linde ndia matukonsi nomona matebyo omoriri oyo rero naganire ubugima bwao asenjere nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberi oyo weya treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorisi onyago koranderi omuntu nga karwense mwe nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko batogosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Company yuko bikuburendi ya one-on-one security services limited iyo yabeire asobukoreri wetanige kake myaka 53 nige kurwe bukoreri bwibirengo bwigoro muno wucyase chi company naboigo nabantu asorogonko rwa Afrika ya mocha jobis chabo imeyumu chu Nairobi niguchire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi niguchire Gisemba Plaza first floor egati yobukoreri bakorwa ngamuna static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing iliyokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi gakichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bwibirengo bwigoro one-on-one security services limited oborendi chinga kichonsi erango yechsemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komente kana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yotora ase chimbero chogokoretera The Milimani Academy eyene skuru yekerero erasomo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eyemo.5 korwa se junction ya Krista Marian The Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogosomera netware abari mu banyorira maigerio yekirengo kye igoro chigari cyo bosombi nabo igonerwe chaya mu baso na lunch ebisieri byaito nigo bigoire asonde bwensi yoraganye gotarira nakorata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie school fees yaito nigere yensekegima rikia omwana obono asebiras bikobwatya eklasi ya playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekya grade 3 asamanke akesimi ase namba 0714038433 gose 0715362175 The Milimani Academy, shaping the future. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
Mbia wana ono mwanju muri on Ndizi TV kerende to bwati asemambe yaboniga somuro video ekero kwando pachenu boito ke semambi yaboniga aro Chris ayonteno atubati kurubugusero raganga semambi yaboniga aodebana no ara monaintwe semambi ya boniga asenjira ya bene yobikeranu kabisa kanon twende tunyo kwanda ndo jigari nyaboke abdano alime yumuro bila depression inge kogera ego chanda abasae abange ekero kombea n'abantu banne ekera umubaro w'abasae noro oko report wa kutwara amangana depression no kwengenta dakitango to debiale musa omalenka ya tena matongo sidie bochi ogembo ikoba road atena mangana yokorengereria no burwere na daktari ngoto debia no korengere no burwere post was negative ngoto debiale nanda gotebana ne Brian yicho ya tena bwakire buya ninge kogera omuntu akonywa marwa elinda kei amangana depression korende yamenta adaktendo jana la mabodi bara mambia kadwana to kwana igoro yamangana ya suicide was depression senjere ya mosiyende wano omanyete egente kakobera umuntu osaba bange bagotoka bale subject gosibale mo risk ko nyono muchando yo suicide asinjwa depression omanyete abasaba bange bagotwara much expectation yubuguma bwabo no bwente ko better abasai bonsi piwa bwate better future if you meet the mwacha wa kwa na tana gingo ika 24 osingo ika 20 ndenyo ana nako na nyodre miremo ingo ika 24 na agachire nyumba na kodre ki ingo ika 30 na nyodra abana na ba kodre yani abwate program ya future erenene so ekerere nene ko bwekia okora so uma konyora all of a sudden ibinte bia break up kapisa completely uma konyora bono bwesoiri sa ko ngenda bono onye nasi nyuko nyore gasi na gukora kibono bono meta banta basaba ngene ndoko nyaba ba virusi buguma singi josine ya peti uma ko ngenda bono singi njote ko nyora gasi na best ko nyora ni ndete ku achieve oye ndana bono ndete ko enda pata potea egera nyore bwango egera ikira ni bintu byatero chikuikira so asinjiri ndaso bwingena abasaba bange bali mo risk asingi njugo twara future iri igoro ko bweki bakora bono banyona yaba depressed yagosi yabali niro okochi kokorekana kuri asingi njibintu bibyose pia bangire mbirekerana cinga gikirekire umakonya ndege ntege sini nibone kiri ku mu obstruct asinjira yaye umayete buno bono otemira sako nyara kuriya ina kyakora apme kyubuguma bwaye bobe peta umakonya ruikire usine girlfriend yamanyire ko mu disappoint bono umakonya na bono inde bintu bya bwate bisini na ndo university usina sare unabono umayete ndumusako ari mukero ne school fees ire munyarokoye nyino musaja bono kwa makonya use uimukie nkoro yaye ngimo umuntu umayete bona abantu abanene bamanyire na tadrasi mantrust umuntu mono mo enkora ya neyonsi nintigari ye ningutumie ka in case you disappoint wale abaro bakuru kire gintu kyabi yes one kira konyora disappointment onyora na ya muna chire future ya yati korekana yobona kwanya ona babere mo riski ko konyora ko yote ando korengere kroku korengere na rurikana korengere no burweire yali kana korengere no burweire yes ekero korengereria ndubwato korengereria okuya tokoro kana bono igwatwe no stress umenye ndu bwate stress ingia elio kwake sabuna ngakingo kora nduga igangenda sigite nyore gintu gite nkore yani gintu kirite tuko strain kabisa lakini yokenya ndi kwagi achieve that's good stress because at the end ose umuise karwa kenyore igokonya no gwa celebrate kwatwa romo goko and ata waiswe tani yani ndo gutwaro korengereria kuruku kuri positive tokoro kangisayati igo muri buruire aspase lakini mono bo chaka goetani kusisimua chinafsi chao nalibona tote ana gwachire depression boneka gwachire depression yarote yerengia kolenga likoro kuna boko kuya nokobe lakini boneka gwachire into depression bona abuchakira chakira usalia ubugima bwao ikyara konyana tubwaji type cha depression lakini yo cyo kwana digoro ya depression ndukwana type cha muna bipolar konya cha change no any mood swi yani utwara mood swing na boko kabisa na ndoga chu kabisa ndio konya bona yatangire no activities cha bona turiko ba active uri inactive asingi njo yogo strain mono asingi bintu korengereri bitari konyarekana yes ebyo daktari sali topic yere nena asinini handi na bondo chitoranyegenderi weekend ekiagera nene to the types of depression torenga depression yeko bwana
na ngaki manyiro bia mbiro bikia tuchake bono to koreka to chideka chinke to koromorobiri nathaka bono tebia bantu igoro ngaki bagwikaria ase Tenacious banyoro bwendi bwabo lakini to bigendo jina to nyisuki weekend asinginjo nende tubwati ni wiki ngima ya prevention wiki goja tuye beka subwa kali kabisa kero kirumuntu amanye ngaki agwetanga ekero tokeanie abantu bako ba depressed bagwerusi buguma bwabo asense bono ekero umuntu anyonde nabwate mechandi ya depression ekero umuntu anyonde nabwate mechando ichialisa ekero umuntu anyonde nabwate mechando ya arthritis ekero umuntu anyonde nabwate mechando ya insomnia ekero umuntu abwate fibroids ekero umuntu abwate infertility ekero umuntu abwate UTI ekero umuntu abwate STI ekero umuntu abwate mechando musumbeto sino mugongo libera ligocha akweyagia kurumaga twate abahemorrhoids ekero umuntu abwate chialisa ekero umuntu abwate mechando bwimioyo gaiga muno bano maite goitanjiri gusumbweta abantu abange ekero umuntu abwate tonsils gosino umwana aithigo nyochandike mechando yonsi kiara ngokonyekere asensemo ya Tenacious na Tenacious gutuko muchibo songo chinsemo cha nyangongo igase bali ba maite na Tenacious ya kabiri chogo ntwarwito robono leo tugutuka muchio nyangongo negero taito go kanyangongo negero gocha pa stage ime eita kurukuru kebirigo kurukuru yani kurukuru karoka kurukuru kirigolis kurusuneka kurumosocho kurumigoli wa pichiruti jonsi wike stage utambuke para mate njernira ali gutira straight goeta masosa osio kenyangongo dio ke primary school osikebo siake abokonya Tenacious Support Center Limited go separa mate na bokore duka ilikire na Tenacious Support Center Limited para rogoro ni kanisa ilikire na nyangongo Central SDA Church osina bugwa kero munyagitari namba isimi ngoroka pise notisa no ibere kianda isano inye isano sato kianda inye isano yani 0748 45 45 45 na bogo chat munyagitari 0726 92 45 45 sina bugwa kere receptionist na ngoroka pise notibere isato isano ibero sina bugo tara utumia Google mapuga ali uri Tenacious Support Center Limited abego koleta ngora pakego ikigali nyangongo Tenacious Support Center Limited biasano manjumore sali ndoje bitu biare tukora ikiato chake goteba igoro ya depression types na ndetoro iregeka agite tukwire weekend chumaine titukobune riare ra kindari kinjiko bune chiarero ende motinyono yo gatana kiando gochikoba tukwana mangana tuma types ye tumayenga kibono ngakyobo bweni bwaye bwo kero kwe depression yakire ngakyogwetanga kuro asense depression ande mari okyuranywe ende bwetange twerusemo igente kerenge tena inaki ogokonye kurwa soburire bodi tari boroire depression yoga soburire bonde bwensi bodi tari boroire depression yoga kondo boroire bodi oiwete na ibruko nyibiao no iwete bobe nabo kwenda Tenacious no tokatebana tari rasma oigubobe umaye kwenda gitari igine tonya go singerera kurwega na daktari na tari rasma oigubobe umaye kwenda ustai pe daktari nabo iwa ogota kero pimwe actually tokorokane check up you check your body before utarabo muruire ibago ko nyobo muruire umaye gochikoba ko diagonist biasano manjumoreria chosho utanero renga sense mirende ye studio ene kuna mari wine chibichago cheira senjira ya bene eturomerane weekend asomroberi bobo chenu Tuesday botambe twaranga kito kwebwenia katokana sense me Tenacious Support Center twanyorobo bwenia twarobori bya imeyandi Steve Nerobons Gusii tumirane ahangia katora chiko kwanda mangana au garne na sense me riechsemi ene Steve Nerobons Gusii tumirane ahankyo Eliane Brighton Makoli